Wow, lihat, ada mainan besar sekali. Yang ini ekskavator, teman-teman. Wow, lihat di sini banyak sekali. Di sini mainannya berlumpur. Lihat, teman-teman. Wih, kita masukkan, kita kumpulkan di sini satu-satu ya. Widih, banyak sekali mainan berlumpurnya ya. Wow, lihat. Wow, sepertinya ini mainan kereta api, teman. Sangat berlumpur. Oke, kita masukkan satu-satu, kita kumpulkan, kita bersihkan ya. Lihat, widih. Wow, lumpurnya sangat tebal sekali, teman-teman. Wow, ada yang panjang juga nih mobilnya. Wih, wih, wih. Wow. Oke, tinggal dua lagi, teman-teman. Kita masukkan satu-satu lagi. Wow. Wih, tebal sekali kotorannya. Ternyata ini mobil beko, teman-teman. Mantap. Wow, truk kontainer tiki, teman-teman, warna biru. Mantul. Lihat. Sedikit lagi ya. Wow, ekskavator, teman-teman. Lihat, teman-teman. Lumpurnya tebal sekali. Wow, ternyata ini mobil tangki, teman-teman. Mantap ya. Wih, apa ya ini ya? Wow, ini truk molen. Truk molen warna kuning. Sepertinya ini mainan kereta, teman-teman. Wow, ternyata ini kereta Thomas, teman-teman, warna biru. Ih, mantap. Kereta Thomas warna biru. Oke, kita simpan di sini. Widih, kotornya. Wow, lihat warna hitam. Ini mobil sedan, teman-teman.
Mantap. Yang ini mobil bulldozer salju, teman-teman. Wih, mantep ya. Sudah bersih. Kita kumpulkan lagi di sini. Oke, tinggal satu lagi, teman-teman. Wih, kelihatan ya, mobil sport ya, teman-teman. Oke, kita cuci. Wow, ternyata ini mobil sport warna biru ya, teman-teman. Sekarang sudah bersih. Oke, mainannya sudah bersih semua. Jangan lupa ya untuk di like dan di subscribe. Dadah.